Шудкоме пыриськон капчи уж ӧвӧл, со шӧдӥське юан чузъяськем бере быдэс клубын чус луэмъя. Малпаськоно, валэктонэз командалэн мукет ёзчиосыныз эскероно, кӧня ке валэктон тупа ке, одӥгзэ быръёно но гожтоно. Ваньзэ сое 1 минут ӵоже вуттоно. Патрик вань, да, зелёный цвет? Ну да, да. Ну, татын Германия. Германия, да. Опять Октоберфест. Октоберфест. Счётӥсько на 10 секунд. А мар зэ вань на собере, Рождество зэ вань на, собере мар зэ вань на? Ну, наверное, с промышленностью, скорее всего, связано. А кыӵе вань промышленный праздникъёс вань? Шудон быдэсак удмурт кылын ортче, куд-ог командалы со ватсаса могӟет кылдытэ, но йырвизез сынаны мылкыд карисьёс солы луыса уг кулэсмо. Удмурт кылэз туж, туж юн ум тодӥське, и пока юанэз берыктӥськом ӟуч кылысь, ӟуч кылэ удмурт кылысь, пока валаськом, мар милесьтым конкретно юало, куд-ог дыръя дыр уже ортче ни. Но юанъёсыз умоесь, туж умой. Шудкоме пӧртэм калык пыриське: студентъёс, дышетӥсьёс, ужасьёс но кивалтӥсьёс. Кин ке нырысьсэ лыктэ, мукетъёсыз одӥг пумиськонэз но ӧз на кельтэ. Тодон-валанъёсты эскерон мылкыд котькудӥзлы дарт кузьма. Туж пӧртэм адямиос, соос оло мар но тодо, пӧртэм ӧръёсысь, соин дыр кӧня ке но азьлане мынӥськом. Куинетӥзэ ни асьсэды эскеро «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь журналистъёс но. Кинъёс потӥзы и кытысь потӥзы вал? Вань юанъёслы валэктон сётэм бере лэсьтӥсько йылпумъянъёс. Таяз радэ шараязы сезонлэсь вормисьёссэ. Тужгес шаплыен но визьмоен пусъемын «Валамон паримон» команда. Отысь визьпогъёс тросаз шудонъёсын тужгес вылӥ баллъёс басьязы. Туэ понна таиз вал берпуметӥез шудон. Вуоноез ортчоз ини Выль ар бере. Александр Бекузин, Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.